Bon dia gentis, oji N kre fla nhos ma N sta na na un kau ki ta fladu Fransa, mas di kel di kel rua dja di li pa la é ka Fransa no, kel li nen Kau Verdi, kel li dja N ka sabe undi ki N ta fla nhos ma nu sta. Nhos imajina mi N ben enbaxada na onti di tardi, inda ti ka ben tudu ku muleta pamodi N sta manku, dja N atxa mas 30 algen nha frenti. Ki ben inda más sedu ki mi. Na onti di noti, ah, sta, sta di noti, eh, nhos oi, sta anti manxi, sta anti manxi. I inda ti kaba, N ben tudu ku, ku un xema pa N ben toma, pamo sinon friu ta mata. Kazaku ki N tinha na plakar, dja N ka bisti tudu, pamodi mi N ka te xofaji na rua, mi N ka te kokenta na rua, mi na rua ki algen sta. Bon, xa N toma un pé di propi. Nhos djobe li, modi ki algen ta pasa. Obrigadu bebe, mi N ka kre bebeba, nhos ta forsa-m bebe pamodi un gaju sta na rua ta toma friu. Nhos ta forsa, nhos ki tene-m ta bebe es óra li. N prigu N ba fase asnera na rua. Bon, nu ta kumesa oji, komu fladu jornal ka sa ta ben li. Pa ben sabe kuzé ki ta pasa, nos oxi nu ta faze trabadju di jornalistas, sobritudu jornalistas di Kabu Verdi. Bon, sinhor, nu pode faze nho un pergunta? Bon, sinhor, nton modi ki nho sa ta atxa situason na es enbaxada di Kabu Verdi li? Situason di kel enbaxada li, kel-li midjor du kaba ku el, asi nu ta fika midjor. Sin, asi dja sabedu ma ta ten enbaxada, ne? Asi nu ta fika midjor, pur menu sama nu ta trata nos asuntu la Kabu Verdi. La Kabu Verdi, é, justamenti. Kel-la N sta di akordu ku bo. Sin, ma nho atxa ma nu sta nun país komu Fransa i dipôs nos nos própriu patriota ta tratanu di kel manera li? Nau, kel-li kel-li é un kuza inadmisível. Normalmenti kel-la ka pode ser. Pamodi dja di kel manera li, midjór kuza nu ta faze, nu ta ranja nos garafinha, nu ta ben poi, nu ta bende patri. Nos Mi na ta garafinha pensa ta bende. punha Abo, nojinha li. i nton, i un kuza tanbê ki é pa faze, é midjór abri un bar. Un bar, ranja un otel di frenti pa argen deta. Pamodi? Djo, fumu mo ta sai pa boka li. Ta pensadu N ta fumu. Kel é so, kel é so margura di kriolu nes tera li. Nau, nho txiga mas pertu, sinhor. Nho txiga mas pertu asi pa algen obi mensaji dretu. Nho, nho atxa ma es ata tratanu dretu? Kantu dia ki nho ten ma nho ta ben li? Mi nho ten 5 bes N ta perde 5 dia di trabadju, inda tunda perde dinheru, tunda perde tudu kusa. Purki inda ta, mas é ka nada, tudu é frikesa ki N ta pai. Ok. Ki di li mais ou menos uns 5 anos já não sabe dia de trabalho. Ok. Ya, kel é certo. Imagina, nhos imagina kel senhor li dja perde 5 dia di trabadju. 5 dia di trabadju, e ten dispeza, e ten família pa e kuida del. E inda nhos propi dja nhos sabe ma munti di algen kes dias li ka ta indemnizadu. Mi dias perdidu, 5 dia di trabadju. 5 dia di trabadju, kantu saku di arroz ku kilu karni nha da? Nhos pensa. Bon, ok sinhor. Nton, nho dja nho perde 5 dia di trabadju, dja nho ben li, inda tinda es ka rezolve nho Inda problema. ka rezolve. Desdi Tinda onti es ka 9 rezolve. ora inda N sta li xintadu Desdi na onti spera. 9 ora di noti kel sinhor li sta li. Xintadu na Ok, spera. prontu. Agora vamos na ver. Partidu dja muda, kel-li inda N atxa ma inda pur enkuantu inda ka txiga na kulpa di partidu, txiga na kulpa di ken ki ta trabadja li. Mas si kenha ki ta trabadja li ka rezolve prubléma ku partidu ku tudu ta kebe más txeu inda. Pamodi algen ka katxor nau. Gosi go nhos ta ben oia sitason, nhos ten oia mas situason ki algen sa ta vive nel dentu di paris di Fransa, sima ta fladu. Pamodi algen la Kau Verdi ten ideia ma nos li ma nu sta manxi txiga di embaxada dadu papel dentu mo. Txiga dadu dentu mo pamodi embaxada di li e Para, N fla nhos ma pa komesu di kel rua li, komesu di rua bai ti la sin na fin di embaxada la, É pior ki Kau Verdi. Nhos ben oia situason. Pampu rua pa rua. Nhos ben oia. Rapaz, ka ta dizanadja nhos sin filma nhos. Nhos ben oia. Ok. Sta mas un sinhor li ki ten kantu dia ta ben? Ah, 3 dia. 3 dia. Mas 3 dia di trabadju perdidu. 3 dia di trabadju. 3 dia di trabadju perdidu na Fransa e nhos sabe kuzê ku responsabilidadi. Di meia noiti pa 9 ora. Di meia noiti pa 9 ora. Di meia noiti, di meia noiti di di no, di kel otu dia. Di kel otu dia pa 9 ora di sedu. Pa 9 ora di manhan. I bu ka ta, i bu ka ta atxa, bu ka ta atxa. Inda es ta fla ma, es ta fla ma ka ten tiketi. Ma ka ten tiketi. Ma ka ten tiketi pa. Ok. Kel-li si algen sai ku géra ma é pa txomadu di malkriadu? Ô pa fladu ma é, ma el é buru ô kel-li ô kel-ki la? Algen ten família, algen ten responsabilidadi. Gentis ki ta trabadja, nhos oia undi ki N sta li. Nhos oia li. Yo, N sta obrigadu toma xema pa N ka konjela. Kel-li ka kel-li. Nhos sta obriga-m bebe. Kel-li N ka, kel-li ka nha, kel-li ka éra nha dizeju. Nhos djobe. Embaxada. Kel-li N ta fla nhos na kriolu, Embaxada di Repúblika di Kabu Verdi, Chanceler, kel-li nen ka se kusé, pamodi ka ta sirbi, kel otu di baxu li, Sension Consular, tanbe ka ta sirbi. Obertu a públiku di sugunda a sesta, oráriu di trabadju di novi di novi óra pa uma óra, algo ki algen sta. Otu dja perde 5 dia di trabadju. Nhos, nhos ta imajina nhos es ora li? Ano nu sta na rua na friu, algen ki ta trabadja li undi ki el sta? Otu sta na trasiboka, otu, otu sta detadu ta trankuilu, ta kubri na kenti. Ker dizer, pamodi algen dja gosi dja nton, dja li. I nos própi governanti no ta disprezia nos própi rasa más ki tudu otu rasas. Pamodi? Nos própi país. Nos nu ta bai na, nu ta bai na, nu ta bai na un prefeitura ô na un kau li, nu ka ta tratadu di kel manera li. Bu ta bai, bu ta faze bixa sin. Mas gósi bu ka ta meste faze bixa, bu ta tra bu rendivu, bu ta bai. Né? Mas só ta ba un kau sen rendivu, 15 algen, 15 algen. Anhos go, nhos imajina ma nhos ta toma 15 algen. Algen ki sta, un algen ora ki nhos toma el ten faze nhos paredi ki ta dura ku 6 si. Un algen ta toma nhos kel tenpu enormi ki so 15 algen ki nhos ta toma. Ami nka sabe si nhos ta trabadja pa fai trosa di algen ou si nhos ta trabadja pamodi ma algen é pretu, ma algen ker dizer ma kauverdianu é koitadu. Ma kauverdianu tudu é intilijenti. Nhos tene na kel situason li ma ka ta dura si no. Kel é vergonha di É vergonha. di país. Nhos si nhos atxa nhos ata faze pa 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 imigrantis sai di kel kel é vergonha pa nhos. Pamodi anhos si nhos nhos ten kapasidadi di organiza un organizason di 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 stadu di embaixada ki nhos oji nhos ta mostra kes kondisons di ki nhos ta trabadja. Nhos bai na un país Dizenvolvidu, nhos ben, nhos ben, nhos ben oia oráriu di Fransa. Nhos, nhos ki é funsionárius di, di Kabu Verdi, nhos ben, nhos ben pasa un mês na país di Fransa, ki nhos ta fla é un país dizenvolvidu, nhos ben oia oráriu ki es, ki es, ki es ta trabadja na ses funson públiki, nhos oia di nhos. Ki nho, ki nos é un país ki nhos ta fla nos, nos é un país pobri. Não, mas Ah? kel-la é Nhos ben, nhos, inadmissível. nhos ben, nhos ben konfia, nhos ben konfirma, nhos ben, nhos ben odja modi ki es ta Nho, nho, trabadja. nho, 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 nho nhos ben ta pa li. fla, nhos ta fla ma nhos, ma, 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 ma nhos kre avansa Kabu E Verdi. kel, ga- kel algen ki sta firma li é un senhor fransês ki ben spesialmenti pa kazu Nhos oia ti du djan kumesa panha duensa ki ben spesialmenti pa kazu di kriolus pa tudu dia ta pasa li é atoa é kriolu na kel situason li. Mi dja N toma nha disizon di fala pamodi kuza ka ten ki fika si no. Nhos ben oia un situason ta dizaranja nhos di firma nhos. Nhos odja li, nhos odja, nhos odja. Kel-li kel-li é vida, kel-li é vida. Nhos ta imajina algen ku kama, ku kama di noti, ta ben ku koxon, ku kuberta pa ben deta frenti embaxada. Ki nen, ki nen kes brankus ki nu sta na ses país ka ta trata-nu si. Kel-li é vida. Kel-li é ka abuzu ki nhos sta nel. Bon. Oi, nhos oi, djo otu ku kadera ka ta dura Bruno nhos ta atxa stanti li sin sin pamodi i argen ka ten direitu entra kasa mas sai di trabadju torna ben pa li ten ki bai tilivizon tanbe ta perdi munti informason i keli é ka bon nau ka nhos ri pamodi kusa ka sta bunitu mas nau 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 kel di li mas un bokadu nhos foi Aí é cabo-verdiano, né? Não, não, N sta faze nho un pergunta sériu. Nho é kauverdianu, né? Kaba bo nho é nha tiu, bo nha tiu ki sta li propi. Tudu dretu? Nho djobe, nho djobe más un li. Ta perde más un dia di trabadju. Na 3 dia di trabadju. Na 3 dia, 3 dia di trabadju. Pamodi ka ten. Nun algen pa toma midida na kel kau li. Sinhor, sinhor, anho, kantu dia nho ten ta bende? Três dias. Três dias. Ah, inda só pa nhos. Um dia de trabalho já descontamos 100 euros. Um dia de trabalho, 100 euros, 3 dias, 300 euros. Nhos, nhos, nhos ta imaginar es koza. Nhos já. Pamodi Cabo Verde é ka só Santiago não, Cabo Verde é geral, é tudo ilha, é ka só, é ka só badiu ki sta na kel situason li. É tudu Kabu Verdi en jeral, en konpletu. Kabuverdianus, o ki fladu kabuverdianus e tudu kabuverdianu. Ago, sinhor Ulisses e bu nomi konpletu gosi dja N skese pamodi kel situason li tene-m fora kabesa. Ulisses Correia, Ulisses Correia, mi N sta fora kabesa ku nhos pamodi kel-li é ka situason. Nhos ten ki toma midida. Ô nhos muda personal di trabadju, ô nhos muda maneras di trabadja li di dentu li, mésmu si nhos guarda mésmu personal, kel-li é ka nha prubléma, mas kel-li é ka normal. Nhos sabe, nho nhos sabe ma monti di algen na Fransa ta trabadja sen dukumentu, ô ki trabadja sen dukumentu inda ta perde dia di trabadju. Ki diskulpa ki el ta da na si patron óra ki el txiga? Tudu dia. Ó ki perde un dia, dos dia, três dia, kuatu dia, sinku dia di trabadju, el ka el ka ten diskontu. El ka ten nada. Modi ki el ta faze? Modi ki el ta faze dipôs? Nhos ten ki ta toma un midida di kel kóli pamodi ka sta bon. Un dia, un dia kel kóli nhos ta poi algen ta ba kadia na kel brinkadera li pamodi algen ta ben, algen inda pur sima ki ta ben briga é nos ku nos. Nen ka ta briga ku ken ki ta trabadja la di dentu no. Ta briga ku algen ki sta na bixa. Moda, moda é nos ku nos ki ta ben briga. Pa djuguta lugar pamodi é si ki sta. Nau, ka ten ki ta fika si nau. Nhos ten ki ta muda midida na kel kau li. Pamodi? Sinon nhos ta panha txeu prubléma inda. Un dia, i oli, teroristas sa ta ba so pa otu kau, ma un dia es, si es da kónta, es é kóntra kes kuza li. Teroristas, es ka gosta di kes kuzas di brinkadera li. Es, si es da kónta, alvês, nhos, es ta panha, nhos ta panha txeu dór li di déntu li, ha, pa ka brinka ku kes sistéma li, ha. Bon, nhos fika dretu. Txau.